Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di BBC Budiono Pintar Channel. Jangan lupa tekan tombol like, tulis komentar yang santun, dan subscribe agar selalu mendapat notifikasi tayangan baru dari kami. Terima kasih. Wa qaulu ta'ala wa iz akhadhalan ing dalem mari kalani ngalap sapa Allah misaqul ladzina ing janjine wong akeh utu kang den paringi sapa alladzina alkitaba ing kitab. Ketika Allah Ta'ala berjanji, aku mengambil janji terhadap orang-orang yang menerima kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil, la yubayyinunnahu, supaya demi yakti atau supaya ngeden memberikan penjelasan, supaya njelasaken atau mertelaaken sapa alladzina. Niku la yubayyinun niku asale la yubayyinunahu, la yubayyinunahu. Kainun taukid wau dhamir kudu dibuang sebelum wau dhamir diberi harokat yang mujanasah dengan dhamir wal muzmarah difan nahu ilal alif. Nah terus sadurung mari dibuang waskulhu qabla muzmarin lainin bima janasa min taharukin qad ulima. Mulane akhire la yubayyinun nahu ora yubayyinan nahu, la yubayyinun nahu benar demi yakti atau becik yen to nuduhaken mertelaaken sapa alladzina utul kitaba ing kitab linnasi maring menungso wala yaktumuna kulan ora padha nyimpen sapa si alladzina utul kitab ing kitab ing isine kitab. Di kedua Allah Ta'ala dawuh, Allah Ta'ala telah mengambil janji, telah ada perjanjian menjanji kepada orang-orang yang dikasih ilmu di dalam kitab geniku Taurat, Zabur, Injil agar menyampaikan terhadap manusia. Nah, menyampaikan kita pada manusia itu yo bil iklam wa ta'lim, memberitahukan atau mengajar, jangan sampai merahasiakan alias nyimpen. Mulane tengerane le ilmu niku pancen hak, ilmu itu tidak akan pernah disembunyikan. Syekh Abdul Wahab Asy'arani dalam kitab Mizan Kubro menukil saking dawe Nafi dawe Munabbah supaya niku ndawaken idza ra'aita jama'atan yatanajawna fi sirri fi dinihim ya fawadul fi dolal wa fawadulal wa fawad dolalun la fi dolalin ngoten. Nek ana wong di golongan kok munajat bisik-bisik di dalam agama ini dengan cara rahasia, ini berarti jelas sesat. Bila ana wong bicara tentang agama ini enggak transparan, dirahasiakan, ini berarti ajaran yang sesat. Ana jamaah kaya ngoten niku. Betul jamaah ketika ngomong ke agama Islam niku harus betul-betul transparan, baik itu terhadap orang Islam sendiri dan terhadap orang non-Islam. Makanya sampai diturunkan ayat wa in ahadum minal musyrikin astajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalamallahi tsumma ablighu ma'manah. Bahkan kalau ada orang musyrik, orang orang musyrik datang pada orang Islam untuk mencari kebenaran Islam tentang Al-Quran, harus dilindungi hatta yasma'a kalamallah, sehingga dia mendengarkan kalamnya Allah. Nah kalau setelahnya mendengarkan kalam Allah kok belum sadar, ya jangan dibunuh. Lalu bagaimana? Summa ablighuna mana sampaikan pada tempat yang aman bagi mereka. Walawawa utawi dawu akhadallah misaqon nabiyin misaqal ladzina utul kitab iku ijabun majibaken li taklimi maring taklim
Mulane diarani bayanul ikhtibar, termasuk dawuh Allah litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim, yo termasuk mewajibkan untuk taklim. Tapi wajib taklim niku lek pancen dimentai. Mulane lek wonten syarah Kifayatul Awam niku ten bab kitmanul ilmi dijelasaken la yajibu alal alim ayu alimal ilma illa iza tulib. Wong alim tidak wajiban mengajarkan ilmunya kecuali diminta. Tapi ketika diminta dan tidak ada yang lainnya wajib menyampaikan, karena haram untuk kitmanul ilmi. Berarti lek ngoten kegiatan belajar mengajar gak akan pernah berhenti. Yang bodoh wajiban belajar, lek wis iso wajiban mulang. Nah, sing diulang mengko ya wajib mulang maneh dan seterusnya, kan gak ada keadaan intinya. Mulane dawuh Kanjeng Nabi, la yambagi lil alim ayyaskuta bi ilmihi walal jahil ayyaskuta bi jahlihi. Wong bodho aja meneng krana kelawan bodhone, lan wong alim aja meneng karo ilmune. Berarti wong bodho aja meneng ae dengan bodhone, berarti nrimo bahkan belajar. Wong alim aja meneng karo ilmune dengan arti tidak mau menyampaikan kepada orang lain. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala, wa inna fariqam minhum la yatrumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wa inna fariqan lan temune golongan minhum saking ahli kitab iku la yatrumuna al-haqqa. Jadi golongane ahli kitab niku ana golongan sing selalu menyimpan hak, padahal wa hum utawi ahli kitab iku ya'lamun, wong sing nyimpen fariqan, padahal wa hum fariqan iku ya'lamun, ngerti mana yang benar mana yang salah, tapi dirahasiakan. Ayat ini menjelaskan tentang ahli kitab yang menyimpan tentang rahasia sifat-sifatnya Nabi, sebagaimana yang telah diriwayatkan oleh Ka'ab bin Akhbar qol alamani abid taurata illa sifra wahidan kana yakhtimuhu wa yadkhilu sunduk falamma mata abi fatahtuh fa idzan fihi nabiyyu akhiruz zaman. Ternyata dirahasiakan, dimasuk nonok peti. Ternyata setelahnya dibuka karo putrane setelah mati, faizan fihi nabiyyu akhir zaman. Falamma mata bi fatahtu, tak buka faizan fihi nabiyyu akhir zaman, karena maulid Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanu bisyam. Makanya diturunkan oleh Allah, wa inna fariqam minhum la yaktumunal haqqa wa hum ya'lamun, ay sifatun nabi menurut asbabun nuzulnya. Tapi kita di dalam menerjemahkan ayat tidak hanya cukup dengan asbabun nuzul, tapi pakai umumil alfat. Wa utawi ayat ini wa inna fariqam minhum la yaktumunal haqqa iku tahrimun, ngaremaken lil kitman. Kitman itu berarti kita diminta untuk menjelaskan, tidak mau menjelaskan, itu namanya merahasiakan. Tapi kalau tidak diminta itu ya tidak kewajiban. Ini seperti hanya di dalam syahadah, ketika kita diminta wajib bersaksi, tapi ketika tidak diminta malah justru jelek kita bersaksi. Mulane diarani khairu syuhud man syahida qabla ayyustashhada. Api-api saksi saat durunge aku sudah bersaksi ketika dimintai saksi. Ini kalau memang yang punya kasus tidak tahu kalau ada saksi dan dia mencari saksi. Tapi ketika tidak dimintai saksi, sebenarnya dia sudah tahu ini api elek-elek syuhud, lalu syaru syuhud man syahida qabla ayyustashhada, elek-elek saksi, orang yang bersaksi sebelum dimintai saksi. Padahal sing duwe niku wis ngerti.
kama qala kaya le dawuh sapa Allah bisyadah wa may yaktumha fa innahu athimun qalbuh. Jadi kalau di dalam di atas bahwa kitmanul ilmi haram sebagaimana haramnya kitmanus syahadah. Wa man tasaban naku yaktumha nyimpen sapa man ing syahadah fa innal maqata musliman iku asimun dosa pokol buatine man. Tapi tidak semuanya menyimpan syahadah niku haram, karena ada hadis syarru syuhud man syahida qabla ayyus tashhada. Di dalam hadis katakan man katana ilman ya'lamuhu uljima bil jamin min narin. Siapa yang merasakan ilmu yang dia tahu maka akan dikendalikan dengan kendali dari neraka. Itu bila dicari. Wa qala lan dawu sapa Allah taala wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan. Wa man lan ora ana utawi wong iku aksanu luwih bagus sapa man apane kaulan dawuhe mimman tinimbang saking wong akan ajak-ajak sapa man ilallah wa amila lan ngamal sapa man sholihan ing amal kang bagus. Tidak ada orang yang kaulnya, kata-katanya lebih baik dibandingkan dengan orang yang mengucapkannya atau kata-katanya mengajak kepada Allah dan beramal soleh. Amal soleh ini tidak kaul. Berarti orang yang amal soleh terus mau mengajak orang menuju kepada Allah, itu termasuk perkataan yang paling baik. Kalau memang ajak-ajaknya dengan perkataan, nah, lewat perkataan yo berarti dikiasno dengan perkataan. Ayat niki bisa digunakan untuk dalil azan, untuk dalil apa saja, yang penting nimbali seseorang, mengajak seseorang menuju kepada Allah. Termasuk taklim wa ta'allum, ini juga mengajak seseorang untuk menuju kepada Allah. Wa qala lan dawu sapa Allah taala ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Ud'u aja-aja sira Muhammad ila sabili rabbika maring dalane pangeran sira, le aja-aja iku mang bil hikmati kelawan hikmah, ilmu manfaat. Jadi hikmah niku ilmu manfaat atau positifnya segala sesuatu. Berarti kalau kau mengajak kepada masyarakat menuju jalannya Allah Ta'ala, ajaklah dengan diberikan penjelasan tentang kebaikannya untuk mengikuti, kebaikannya untuk melakukan, kebaikannya di dalam Islam. Niku hikmah. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Wong niku lek dikai hikmah, melihat segala sesuatu apapun itu akan melihat positifnya. Wal mau'izati lan mau'izah, wal mau'izati lan mau'izah nuturi bagus, wal mau'izatil hasanati kan bagus. Wa qala ta'ala wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Wa qala lan dawuh sapa Allah Ta'ala wa yu'allimuhum, wa yu'allimuhum lan mulang sapa wong ing kaum al-kitab ing kitab al-hikmata dan hikmah niku di dalam ma'rifus syar'i ismun lil ulum al-mudrakah bil aqli. Jadi sing diarani hikmah adalah ilmu, nama ilmu sing bisa diketahui baiknya dengan akal. Nah, jadi ilmu yang bisa dilogikakan, bisa diketahui oleh akal. Rahasia ini bisa disibak. Berarti orang yang mendapatkan ilmu hikmah bisa menyibak rahasianya sesuatu dengan akal.
Dan banyak hal itu dituturkan di dalam semuanya Al-Quran dari kitab. Makanya dikatakan isman lima la yudraku illa min jihati nubuwah. Sedangkan hikmah nama daripada ilmu yang tidak bisa ditemukan rahasianya kecuali dari kenabian. Wal hikmah la yudraku min jihatil lima la yudraku min jihatil akli. Jadi mulane diaturaken ana kitabah wal hikmah wa yu'allimul kitabah wal hikmah. Jadi lek kitab itu nama dari ilmu yang tidak bisa ditemu kecuali dari arah kenabian. Gak iso gawe dhewe sing dimaksud kitab ini ngoten. Di kitab nama daripada ilmu yang tidak bisa dihasilkan kecuali lewat kenabian. Nek hikmah untuk nama dari ilmu yang bisa ditemukan dari akal. Bedane nang konten. Dilek hikmah niku ilmu yang bisa disibak oleh akal, oleh logika. Lek kitab ilmu yang tidak bisa disibak, gak bisa digoleki kecuali dengan arah kenabian, jalan wahyu. Lalu duduk wahyu ya duduk kitab. Nah, yang dimaksudkan ini kitab suci ini kitab ma'unzila minallah, ora kitab Fathul Qorib, kitab Fathul Mu'in duduk niku. Nah, karena pakai al-kitabah wa yu'allimuhumul kitabah. Makanya sekalipun toh belajar Fathul Qorib, Fathul Mu'in gak kena diarani ahli kitab. Nah, mulai zaman karani kitab niki kitab fikih barang niku kitab yang mari dadine wong sing ngaji takrib, ngaji mu'in, ngaji wahab, ngaji fikih, ngaji apa diarani ahli kitab. Nanti dalil ahli kitab ten Al-Qur'an digawe iku lah malah jumbo. Lah mulane sing ten mriki ten Al-Qur'an dimaksudno ahli kitab, dimaksudno kitab adalah ilmu-ilmu. Jadi yang dimaksudkan nyampe no kitab, nyampe no ilmu, yang ilmu itu tidak bisa ditemukan kecuali dari arah kenabian. Nah, terus wal hikmata. Nah, kalau hikmah ini ndak di ilmu-ilmu yang bisa ditemukan dari akal. Niku hikmah. Mane waman utiya khairan waman yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Nah, kedua-duanya dijadikan oleh Allah Ta'ala, diturunkan dari Allah Ta'ala. Jadi sing hikmah ya sangka Gusti Allah, kitab ya sangka Gusti Allah. Cuma lek kitab niku harus melalui kenabian, kalau hikmah tidak bisa terjadi pada ulama. Ini para aulia niku saged. Wakila alkitab bimanzilatil yad wal hikmah bimanzilatil mizan. Walatu rafu al maqadir ila bima. Di kebaikan segala sesuatu niku timbangane loro niki, kitab lan hikmah. Kitab tok gak ngerti hikmah akhirnya jadi radikal, akhirnya jadi ngawur, jadi kesesar. Jadi makanya laulal kitab la asbahal aklu khairan walalal aklu lam yantafi bil kitab. Kalau tidak ada kitab, inzalul kutub, akal akan selalu bingung, gak mampu, karena akal gak mampu menibak perkara yang gaib, apa yang terjadi setelahnya mati, gak iso akal. Di dalam kuburan apa yang dialami, gak tahu. Setelahnya kiamat apa yang terjadi, gak tahu. Karena akal itu hanya bisa mengetahui sesuatu yang bisa dirasa atau bisa diserap oleh panca indera. Perkara yang tidak bisa diserap oleh panca indera, akal tidak mampu. Nah, lalu tapi ngoten, lek gak duwe akal, inzarul kutub, Al-Quran diturunkan, kitab diturunkan, tetap gak akan pernah bisa dipahami, gak akan pernah dimengerti. Dan mulane
kitab niku padha karo tangan, hikmah itu padha karo timbangan. Ukuran segala sesuatu kebenaran nggak bisa kecuali dengan timbangan dan tangan. Jadi tangan karo timbangan. Makanya hikmah diucapkan dengan mizan. Abbaru anil hikmah bil mizan dalam qouli ta'ala alladzi anzalal kitaba bil hikmati bil haqqi wal mizan. Jadi Allah Ta'ala menurunkan kitab dengan hak dan mizan. Nah, yang perlu dipahami pula, hikmah itu tidak akan pernah ada, tidak akan pernah didapatkan kecuali salah satu dari dua laki-laki, dua seseorang yang laki-laki, wong wedok ora iso lah ilmu hikmah, jadi hanya takliban. Pertama, orang yang memang pemahamannya dibersihkan oleh Allah, imam wazapun fi fahmihi muwafaqun fi fi'lihi. Jadi satu orang yang pahamannya bersih, kemudian diberi pertolongan oleh Allah melaksanakan muwafaqun fi fi'lihi, sa'adahu muallimun nasihun, dan ada guru yang menuntunnya. Wa kifayatun wa umrun, dan punya kecukupan. Jadi monok sing diulang, monok guru hebat, dia gak punya kecukupan, ya nggak bisa. Niku sing salah satu daripada siji niku muhadzabun fi fahmihi muwaffaqun fi fi'lihi sa'adahu muallimun nasihun wa kifayatun wa umrun. Wa imma ilahiyun, nomor lurune wis ora usah paham, ora usah ngaji. Gini ku bangsa ilahi yastaghfirlahu, sing dipilih oleh Gusti Allah sehingga diberikan pintu hikmah seperti Nabi Yusuf, Nabi Muhammad dan seterusnya. Niku fadlun minallah, diberitahu oleh Allah tanpa belajar. Makanya enak sifatnya Nabi yang sifat Rasul yang tidak boleh kita tiru, walaupun di dalam Al-Quran dikatakan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Nopo Kanjeng Nabi ora tahu ngaji ya, ora tahu belajar, ora tahu sinau, mergo ora iso maca. Lah niku kita ndak boleh niru lah. Kanjeng Nabi ora tahu belajar, ora tahu mutalaah yo ngalim, dan itu gak oleh yang kita ikuti yang semacam ini. Walaupun enek laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, mergo apa? Ilmune Kanjeng Nabi niku ilahiyun, sing dipilih karo Gusti Allah tanpa harus belajar, akhlaknya pun tanpa harus berguru. Jadi ora usah melok torekoh, ora perlu mursyid langsung malah justru jadi mursyid, ora perlu niru-niru, balik sikapnya yang harus ditiru. Niku Kanjeng Nabi. Iki ora oleh ditiru, bagi kita nggak bisa. Kita harus tiru-tiru, mergo ora enek sing mulang secara gaib. Lah Kanjeng Nabi kan ilahiyah. Ilahiyah itu dituntun karo pangeran. Bahkan apapun yang dikatakan, apapun yang dilakukan berdasarkan wahyu sangka pangeran. Bama yang anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Lah niku kena ana wahyu lah. Kalau kita kan sing enek wahyuni duduk wahyu ya ora iso ngoten lho. Wa amal akhbaru 6 ayat tadi. Wa amal akhbaru ana puntai pira-pira hadis kang mertelaaken tentang fadilatu taklim iku kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'atallahu aliman ilman illa akhadha alaihi minal misaki ma akhadha minan nabiyyina ayyubayyinahu linnasi wa la yaktumuna.
ma'ata ora paring sapa Allah Gusti Allah ilman ing ilmu, ma'ata ora paring sapa Allah aliman ing wong kang alim, ilman ing ilmu. Tidak pernah Allah Ta'ala memberi ilmu kepada orang alim illa akhadha, angin ngalap sapa Allah alaihi ingatasi aliman minal misaki saking janji, kecuali dia mendapatkan janji. Makanya sampai tidak ada wong alim berarti mendapatkan janji dari Allah. Angel ya. Gak ngaji kongkon ngaji, lek wis ngaji jadi wong alim berarti kamu telah mendapat ikatan janji dari Allah. Ikatan janji yang berat. Janji apa? Ikatan janji maing janji akhirat kang ngarep sapa Allah ing maminan nabiyyin, yaitu sebagaimana Allah Ta'ala menjanji kepada para nabiyin. Di wong alim dikai janji karo Gusti Allah, dikai tugas karo Gusti Allah, sebagaimana Allah menugaskan para nabi. Apa tugasnya? Ayyubayyinahu ingin temerdelakan. Dan ini orang yubayyinun ora ayyubayyinahu mufrad, ayyubayyinahu ingin temerdelakan sapa si aliman ilman linnasi mari menungso walayat tumunaku lan ora padha ora nyimpen sapa si aliman ing ilmu. Apa janji yang telah diambil, yang telah diberikan oleh Allah terhadap aliman dan terhadap para nabiyin, yaitu jangan sampai yaitu harus menyampaikan dan menjelaskan ilmu kepada manusia dan tidak merahasiakan. Niki kuwabe nggih namung menjelaskan hadis dan Quran untuk fadilatul ta'lim wa ta'allum ngoten mawon, enggak perlu diperdalam, yang nanti akan ada pembahasan bab ilmu wajib, ilmu kifayah dan seterusnya, itu nanti akan dibahas dengan cara detail. Wa qala sallallahu alaihi wasallam lama bahasa yang dalam hari kalani ngutus sapa Rasulullah Mu'adzan ing sahabat Mu'adz radhiyallahu anhu ilal Yaman maring negara Yaman. Nabi sahabat Mu'adz diutus oleh Allah menjadi gubernur di daerah Yaman. Dia niku Yaman satu negara dengan Mekah, satu negara dengan Madinah, hanya sebagai gubernurnya saja. Walaupun sampai wafatnya Rasulullah, Sayyidina Mu'adz tidak ngerti wafatnya Rasul karena masih ada di Yaman, dan suratil pun ora enek, kantor pos durung enek waktu biyen. Nah, namun negara Indonesia sekarang dimulai dari Suud, ternyata Yaman sudah menjadi negara sendiri, Mesir negara sendiri. Padahal Mesir itu hanya sebagai provinsi asalnya, tanah yang ditaklukkan oleh Sayyidina Umar, masuk di dalam Emir Arab satu negara, tapi oleh Inggris dijadikan negara berkeping-keping sehingga negara kecil-kecil. Nah, jangan sampai di Indonesia itu juga akan digitukan programnya, nanti akan menjadi negara kecil-kecil supaya sama mengundurkan diri. Tapi alhamdulillah tertangani dulu yang sudah berhasil mengundurkan diri segini Timur Leste, lalu disusul Aceh, ini Gam gerakan Aceh merdekakan keluar, atau Semarno Papua ini juga akan keluar, terus Ambon dan seterusnya. Tapi alhamdulillah tertangani semuanya. Makanya ada jargon NKRI harga mati. Sebab kalau sudah dikeping-keping jadi negara kecil-kecil, gampang kena lukanya karena tidak punya kekuatan apa-apa. Jadi diutus nangge Yaman karena Yaman itu pemerintahan Arab, satu pemerintahan dengan Mekah, satu pemerintahan dengan Madinah. Sekarang sudah berbeda. Malah justru sekarang Saudi dengan Yaman selalu perang, di bumi hanguskan Yaman. Padahal podo Islam, podo Islami.
Aduh ya, dulu satu negara, yos enten iku pun. Lama bahasa Mu'adz radhiyallahu anhu ilal Yaman, dawuh Kanjeng Nabi ngene, la ayah dia demi yakti yento utawi oleh nuduhaken sapa Allah bika sebab sira Mu'adz rajulan ing wong lanang wahidan kang siji tok til iku khairun beritaku selaka kedua sira minat dunya tinimbang saking oleh dunya wa malan perkara fiya kang sak jerone dunya. Mu'adz kowe tak utus dadi gubernur ana ing Mu'adz ana ing Yaman. Kalau kamu bisa kalau ada orang sadar masuk Islam disebabkan kamu satu tok ae, ini sudah kaya raya kamu, melebihi mendapatkan dunia dan seisinya. Nah, mulane kita golek dunia seisinya kan juga kangelan sampai kapanpun nggak dapat. Ya wis, kita berjuang agar orang bisa masuk Islam, agar orang itu sadar dengan melalui kita langsung kaya raya walaupun maknawiyah saja lahir ya bangga. Wa qala lan dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama baban minal ilmi. Mulane kaya ngeten iki kaya Gus Miftah niku ya perlu patut diapresiasi walaupun kok nggih ngoten niku, tapi banyak orang yang masuk Islam melalui dai kok dadi kolbuser ya masuk Islam melalui dai. Wis kaya raya niku punan. Nggih kaya miratu Jawa mah. Iya ngoten. Man ta'allama baban ngoten niku nggih perlu dibutuhkan. Aja terus dibuli. Lah cara kelira-keliru niku ya sudah wajar. Sing fase-fase gak iso ngaji niku. Apa maneh mlebu nang nggih napa mlebu nang artis-artis terus nang lokalisasi ora laku lek sing ngalim-ngalim. Wong ketemu wong melayu wis megah. Ngene niku perlu dibutuhkan sekaya ngoten niku yan. Operasionalnya ada sendiri, ngoten. Tapi senengane kita niku lek wis ora anu keliru wis dibuli ya ben sing kaya ngoten niku pancene operasionalnya beda, ndak perlu untuk kepandaian kehebatan yang luar biasa ndak. Gak perlu dalil ya ora paham, orang ngerti ngono diomongi sing cara kelonyotan yang kira-kira masuk akal ngoten mawon punan. Nah niku penting. Nah, tapi lah sampean ngaji kelonyotan kok masuk akal lagi wong sing santri-santri ya moh ngawur wae meneh ngoten anune. Nah, beda anune wadahe beda ngoten. Nah, ini perlu kesadaran untuk kebersamaan. La tadkhulu min babin wahid wa tadkhulu min abwabin mutafarriqah. Ngoten. Man ta'allama baban, man tasapa wong ta'allama lamun belajar sapa man baban ing sak bab minal ilmi. Liyu alima kronten mulang sapa man nasa ing menungso. Utia maka den wae sapa man sababa sabina ing ganjaran wong 70 apane sidikon. Sidike, masyaallah. Siapa saja belajar satu bab dari ilmu saja untuk disampaikan kepada manusia, maka akan dikasih pahala. Nah, pahala 70 sidikon. Sebab apa? Sebab ketika belajar ilmu, belajar menungso, belajar atau mengajarkan ta'alam baban li aliman nas, ini akan bisa bikin sidik-sidik lebih daripada 70. Wong sing goblok-goblok, wong sing nakal-nakal dengan diajarkan ilmu akan tercipta menjadi sidik. Karena sak pirang-pirang wong nakal-nakal niku akhirnya lek wis dadi niku wah luar biasa.
fanatiknya luar biasa. Kita tahu Sayyidina Umar yang paling kejam di dalam Islam, kepada Islam, tapi setelahnya jadi Siddiq, wah luar biasa, malah justru menjadi jayanya Islam. Bisa pulang-pulang ngoten niku. Makanya Kanjeng Nabi dawuh sederhana tapi cara akal sangat rasional. Wong belajar satu bab dari ilmu tapi tujuannya untuk diajarkan. Juga cara mengajarkannya untuk melakukan perintah Allah, tidak saya ajarkan biar mendapatkan sesuatu. Nah niku beda maneh. Nah niku malih akhirnya setelahnya pulang ngelamar-lamar jadi guru. Bukan karena sekedar aku jadi guru, enggak, tapi ada sesuatu. Buktinya wong yang pengen ngaji di omahe ora oleh. Wegah kono rene apa-apa nih. Niku siapa yang belajar satu bab dari ilmu untuk disampaikan kepada manusia, diajarkan kepada manusia, akan diberi pahala 70 pahalanya Siddiq. Kenapa? Karena akan bisa membuat para siddiqin walaupun belum jadi, walaupun belum jadi. Karena yang dimaksudkan di dalam Islam pahala atau dosa itu bukan yang sudah nyata, akan tetapi sesuatu yang disiapkan untuknya sudah mendapatkan pahala. Lek dosa ya dosa. Makanya al maksiatu maksiat atau termasuk orang yang akan melaksanakan maksiat, man aradal maksiat, wong sing ngarep maksiat ya fa wa maksiatun la ilam takun fi maksiat. Wong sing mengendaki maksiat itu sudah maksiat, dan walaupun toh belum terjadi maksiat. Jadi man qaddama maksiatan, man aqdama maksiatan bahwa asin wa ilam takun fihi maksiatun. Nah, contohnya budal arep nyopet wis mantep-mantep budal terus dikono dipayu wae polisi gak sida. Nah iki ya wis budal niku dosa terus nih. Salangkah wis dosa walaupun kenyataannya ora hasil ngoten. Dan sebaliknya man aqdama ala ta'ah bahwa mutiun wa ilam takun bito'ah. Wong sing kepingin ngelakoni to'at kate nyampe no ilmu, ternyata nggak sido. Lah iki yo karena ada suatu mati dan seterusnya, tetap oleh ganjaran ini menyampaikan ilmu. Sebagaimana hadis masalu hadil ummah kamasali arba'ati rajulin, umatku niki padha karo 4 laki-laki, yaitu yang satu orang yang diberi ilmu terus ilmunya dan diberi dunia, diberi ilmu dan diberi dunia terus menasarkan dunianya seperti ilmu ini. Kedua ilmu itu ora dunia, dia mengatakan andai kata saya punya dunia koyok da'i akan kugunakan to'at seperti da'i. Wa huma fil ajri sawa, niki ganjarane podo. Nah, penyakit yang di sana melarang untuk dijadikan kurban niku bukan penyakit yang sudah nyata penyakit yang mengurangi daging atau merusak daging. Nek pelanggarane yang merusak daging atau yang mengurangi daging, tapi bukan berarti harus kurang dengan nyata, enggak. Tapi kalau dibiarkan akan menjadi kurang. Contohnya ketika digerebuk ini dirobohno, terus sikile pincang, sikile pincang. Ini kan tidak mengurangi daging sama sekali, tapi dengan kepincangan ini, pincang ini menyebabkan kekurangannya daging. Karena kalau pincang, tapi pincang yang parah itu kalau makan nanti akan bisa berkurang, walaupun sekarang belum. Itu tetap mencegah sahnya kurban, dalam arti tidak menggugurkan kewajiban bagi yang mengatakan wajib, tidak menggugurkan kemakruhan bagi yang mengatakan sunat muakkad. Demikian pula seperti sekarang yang namanya PMK. PMK niku penyakit mulut dan kuku.
begitu positif penyakit mulut dan kuku sekalipun masih ringan, belum kelihatan, tapi penyakit ini dengan penyakit ini sudah akan mempengaruhi. Kalau dibiarkan nggak waras orang dina ini akan mempengaruhi kurangnya daging, walaupun waktu niku barusan loro dagingnya seutuh tetap nggak jadi. Padha karo niku mang pincang niku mang, walaupun toh belum kurang sama sekali lah digerebek terus pincang kan ya belum kurang sama sekali, terus titik kan ya enggak loh, tapi tetap sudah tidak boleh. Makanya kata-kata merusak daging atau mengurangi daging itu halan au ma'alan. Nah, makanya nggak bisa dikatakan PMK kalau ringan ini tidak apa-apa. Itu beda. Lek penyakit, lek sakit ringan nggak apa-apa, lek sakit parah nggak boleh. Nah penyakit ringan parah itu ukurannya mana? Penyakit ringan yaitu ya penyakit yang tidak mengurangi daging mau terus nanti daging kayak mantilak kena ya rotok meriaknya kan nggak ngurangi daging ya, walaupun kurang-kurang ulang pilek kayak kan ya nggak marakno kurus. Nah ini pun nggak apa-apa. Itu jenenge sakit ringan. Sakit parah misalnya jantungan atau ginjal atau apa, walaupun masih 1 hari belum kurang dagingnya, tapi ini min alamat akan segera terjadi. Dan ini kis gak oleh, ini diarani sakit parah. Termasuk gudiken. Gudik itu gak mengurangi daging panggah lemu, tapi merusak daging alias gak enak. Makanya sekarang itu pandemi sapi dan kambing, harganya daging lek sing tuku sing kena pandemi niku senajan tidak mempengaruhi pada manusia, tidak menular pada manusia, niku regane murah. Niki 50.000 pun oleh daging nih. Sing sapi sing ngono niku. Sing sehat 120, sing ngono 50. Nah ini milih kira-kira. Lihat kayak dagang juga nak sing 50. Mergo wong ora ro tenan, tapi rasane panggah beda niku. Wong pitik lara niku yo kan gak pengaruh gak nular to. Rasane yo beda karo sing sehat. Ben. Ini kan Nabi tahu ngoten. Wa qala Isa alaihi salam man alima wa amila, man tasapa niku alima lamun ngerti sapa man, wa amila lan ngamalaken sapa man, wa allama lan mulangaken sapa man. Siapa ngalim, ngamal dan mengajarkan, fadzalika mongko iku fadzalika mongko utawa man iku yudha'at den arani dan undang dipanggil. Yud'a dan panggil sapa man. Yud'a dan panggil sapa man aziman ing wong agung, dijuluki wong agung fi malakuti sama. Wah, malaikat niku akan manggil sampean sebagai aziman, sebagai kiai besar, dengan catatan alima, amila, alama. Walaupun di dunia ora, walaupun di bumi ora, tapi sampean di malakuti samawat, dalam kerajaan langit terkenal tenar sebagai orang yang agung. Mulane biasa sedo kunus kabeh malaikat nangis akhirnya udan deres biasai. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kana ing dalem hari kalau iki nemu apa yaumul kiamati dina kiamah, yakul maka dawuh sapa Allah subhanahu lil abidina maring pira-pira kang ibadah wal mujahidina lan pira-pira wong kang jihad. Di antarane abidin wong sing nentu oleh ibadah, ngelentu apa mentu? Anggelitu apa nggelitu ya? Nggelitu. Wong getu. Wong lan getu oleh ibadah, wong getu oleh ibadah. Wal mujahidina lan pira-pira wong kang
jihad gethu lek jihad didhawuhi karo Gusti Allah, abidin, mujahidin, udkhulu padha mlebu sira kabeh aljannata ing swarga. Kiai kok ora di sampir, ora di senggol, kok abidin mujahidin kok mlebu swarga. Langsung kiai interupsi. Waya kulo moko interupsi sapa ulama-ulama. Gak terima. Tunggu. Ada apa? Bifadli ilmina ta'abbadu wa jahadu. Maaf ya Allah, ada apa? Bifadli ilmina, dengan barokai, dengan fadoli, anugerai ilmuku, ta'abbadu iso ibadah sapa abidin, wa jahadu lan padha perang sapa mujahidin. Gak tak warai dhewe ora iso ibadah, gak tak warai fadilah jihad, gak bakal jihad. Maaf, semuanya bisa ibadah karena saya, semuanya bisa perang karena saya. Wis ngono nggih Gusti. Wa yaqul maka dawuh sapa Allah, ya wis antum inti ka di malaikati. Wah ngeten nih. Antum utawi sira kabeh inti dalam sanding ingsun iku ka di malaikati, kaya setengah pira-pira malaikat ingsun. Kowe iku kaya malaikatku para ulama. Wis ngono iswa'u. Jalu sapa sira kabeh, sapa sing kok tulungi. Tusfa'u maka den trimo sapa sira kabeh. Waya asfa'u maka jaluk sapa sing ulama. Niki sampean lebuaken, niki panjenengan lebuaken, niki derek kula, niki kanca kula, niki kanca kula ngaji, niki kanca kula maem bleane ngoten iki anu kae iki. Sumaya khuluna maka padha mancing sapa abidin, mujahidin lan ulama. Sumaya khuluna maka nuli mancing sapa abidin, mujahidin, ulama aljannata ing swarga. Wa hadza, tapi wa hadza utawi kiki ulama sing yaqulu bi fadli ilmina, ulama sing iso interupsi kaya ngoten niku. Iku inama yakunan besine ana apa sih hadza iku bil ilmi al mutaaddi. Kalau belajarnya atau ngajine niku ilmu sing mutaaddi. Ilmu sing mutaaddi piye? Ilmu sing mutaaddi ilmu sing mutaaddi bi taklimi kelan den ulangaken, nek gak diulangno ya ora iso mengatakan bi fadli ilmina. Bagaimana ilmu ora dikekno karo wong. Dene ku dengan taklim, bitaklim lal ilmi, lal ilmi ora kelan ilmu alazimi kan lazim. Lazim itu ilmu yang gak merentek maring maf'ul bih, layak caci lan maf'ulin bihi. Alazim kan layak ta'adakan ora mutaaddi wa ilmu. Wa sallallahu alaihi wasallam inna wa azza wa jalla iku layang siuran nyepot sapa Allah limantisan kelan nyepot temenan minan nasi saking menungso tak dayuk tiagun ing dalam sabsi yang paling sapa Allah ing nas iyahu ing ilmu. Jadi ilmu itu kalau sudah diberikan kepada seseorang, kepada ulama, tidak akan pernah dicabut lagi oleh Allah dari dadanya ulama, dari dadanya ulama. Tapi walakin ya zabut, tapi ini ngilangaken sapa Allah ing ilmu bidziatil ulama kelawan ngilangaken ulama. Tapi ilmu akan bisa hilang sebab hilangnya para ulama. Fakul lama zapa mongko dalam kapan-kapan budalan udah hilang sapa alimun wong alim, zapa mongko hilang bima kelawan zabul alim, apa bima kelawan zapa budalan apa bima perkara ma'alkan sertane alim. Jadi kalau memang orang alim mati, ilmunya juga ikut mati. Minal ilmi hatta idza lam yabqa, sehingga ing dalam mari kalane ora tetep sapa ilaru asau angin pira-pira kiai-kiai juhalan khali pira-pira kang bodho. Dadi sakuse wong alim-alim gak enek, sing enek kiai-kiai bodho. Insu ilu lamun den tekoki sapa urusan juala aftau mongko padha paring fatwa sapa urusan juala biwari ilmin. Fayadilluna mongko padha kesasar sapa urusan wayudilluna lan padha
nasaraken, kalau kesasar tok sik lumayan, kesasar lan nasaraken iki apa saiki wis kaya ngono apa ngoten iki. Engko kiai-kiai sing alim-alim sing ahli akhirat sudah enggak ada, yang ada banyak tinggal ilmu-ilmu atau kiai-kiai sing urusane kiai dunya masyaallah. Tapi yo dunya kiai ngoten. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man alima ilman man tasabban kalimatan ngerti sapa man ilman ing ilmu fakata mau mongko ngrahasiaken penyimpen sapa man ing ilmu al jamahu mongko ngendhalekaken di lepasane niki lek sareng dikecek ngono lho ngecek apa diborgol kerja niku diborgol biyen dikecek lagi diborgol al jamun mongko borgol iman sapa Allah ya kiamat pilih jamin kelan borgol minarin saking geni apa panase wong ora usah geni ae lorone kaya ngono apa maneh karo geni. Wa qala sallallahu alaihi wasallam nikmal atiyatu wa nikmal hadiyatu kalimatu khidmatin tasma'uha fatatwa alaiha summa tahmiluha ila akhin laka muslimun. Nikmah iku sak bagus-baguse lho ndak to ben keluar sedoso nggih lho nggih wis ya pun mawon ngampun masalah lek diboten ngene iki terus-terusaken kan mboten anune to nggih pun nggih nek ngrewati saklaken monggo dari masa ini ilmu termati ilmu fikih wa ilmu informasi mahal berlalu majlis nggih itu malah salah kedua sebenarnya apa kali ilmu fikih mungkin apa berkaitan ilmu fardu ain. Kalau sing dimaksudkan ilmu keduanya ilmu fikih dan ilmu fikih selainnya itu tidak dianggap karena wong iku sing dibutuhno dunya lan akhirat. Dunya lan akhirat. Nah, wong iso ibadah niku butuhe namung sehat jasati, sehat roh. Ilmu tib niku ilmu sing marakno sehat jasati, ilmu fikih niku sing marakno sehat jiwani, sukmani. Makanya selainnya itu sudah tidak termasuk ilmu, tapi hanya sebagai pelengkap malayatim berwajib ilabihi. Jadi seperti masalah urusan pangan, ini kan ya pelengkap. Walaupun keimangan ya ora sehat ya ora. Jadi dalam tip kesehatan ya butuh mangan, butuh apa niku urusane kembangane juga ngriku. Ngoten sing dimaksudaken ilmu itu hanya dua, yaitu ilmu fikih lan ilmu tip. Tan fikih niku ana fiqhuddin, ana fiqhud dunia. Tidak semuanya fikih niku urusane akhirat enggak. Jadi ana ilmu din, ana ilmu dunia. Lah fikih niku terbagi menjadi ana ilmu din, niku sing fikih din niku fikih yang nata urusan hati. Fikih dunia nata urusan lahir supaya awake niki aman, supaya tidak saling zalim, supaya tidak saling menyakiti kepada orang lain. Niku urusane nang dunya tok. Lah fikih sing urusan akhirat niku namung telu. Niku sing menyentuh urusan akhirat niku namung Islam, salat dan halal haram. Wah niki mangke pun pada dibahas dawa niki mangke. Ora suwe mana niki mangke akan dijelaskan.
Nah, fikih niku ana sing fardu ain, ana sing fardu kifayah. Lah fikih dunia niku ya panjenengan fikih dunia niku ya belajar masalah nyambut gawe, transaksi jual beli kabeh niku ya fikih dunia. Diamalno ora oleh ganjaran. Sampeyan ngerti masalah urusan dunia, rasa nyambut gawe terus diamalno ora oleh ganjaran. Ben sugih ngoten tok lho nah. Bahkan nenek fikih lek diamalno malah justru menjadi bahaya. Kayak panjenengan belajar ilmu li'an, belajar ilmu qadhaf, belajar ilmu khatmah diamalno malah ndak karo-karuan niku. Akhirnya ngelian terus nolak terus ngendalih ngamalno kitab lha ndak karuan. Nah, nanti akan dijelaskan ilmu sing fardu ain kali fardu kifayah karo sing ilmu dudu ain dudu fardu kifayah niku sing fardu ain sing ya napa sing dibutuhkan ketika dia masuk waktu. Nah, berarti bagaimana antar satu orang dengan yang lain beda. Nek sampeyan masuk waktu zuhur berarti kewajibannya mempelajari ilmune salat zuhur dan lan sapenunggalane. Sadurunge masuk waktu zuhur tidak berkewajiban. Niku sabar mawon kriyen nanti akan napa niku akan dikupas kali Imam Ghazali dengan panjang lebar. Sing teng mriki niki wau kula wau matur iki namung Quran dan hadis yang menjelaskan tentang fadilatut ta'lim wa ta'allum berniku tok. Nanti akan dibahas ilmu sing wajib sing apa, ilmu itu apa, terus ilmu sing dimaksudkan dalam ikhya ini apa, ilmu hakikat masuk opora, terus sing ilmu manfaat apa nek anfudor apa ya nek dua ilmu sing dor ana ilmu sing nafi nanti akan dijelaskan dawa niku. Sabar mawon apa niku teko dhewe niku ngoten lho. Nah niki kula jelasaken ya. Kula lek jelasaken iki kantun maca tok ten mriki. Tapi wajarane durung kok kesusu ae ngoten lho. Nggih. Napa malih niki nggih niku wonten niku punan bayanu fardhu ain, fardhu ilmu kifayah. Bahkan niki mangke sakwise ngaji tentang ilmu fadilatut ta'lim wa ta'allum kok akan menjelaskan ini kan secara dalil Quran, dalil hadis. Nanti masih ada satu bab lagi yang menjelaskan dalil akli yang menunjukkan keutamaannya belajar, keutamaannya mengajar. Niku kata Imam Ghazali. Karena Imam Ghazali niku cara menjelaskannya ilmu dengan Quran dan hadis, terus ilmu yang berdasarkan dengan akal, disyaratkan dengan niku yu'allimunal kitab wal hikmah, yang berdasarkan wahyu disampaikan, yang berdasarkan dengan selain wahyu tidak yang berdasarkan akal berarti hikmah akan disampaikan. Nggih, iku mangke jeneng engka semawon gak suwe niku ilmu niku ana 4, ana ilmu usul. Ilmu usul niku ana 4. Nggih niku kitabullah, sunnati rasul, ijma'ul ummah, asari sahabah, terus yang kedua ilmu furu'. Furu' iku apa? Wis niku dawa niku mangke. Dilu ae. Enggak betul. Kalau diwaca tok malah gak suwe niku mangke. Nggih, terus wonten malih. Boten fardu kifayah. Para fakih karena urusannya dengan orang lain itu fardu kifayah. Kalau nanti awake dhewe apakah berobat itu wajib? Niki mboten wonten kewajiban berobat, walaupun masih ikhtilaf di antara ulama kalau memang tidak berobat akan membahayakan, hukumnya wajib. Makanya ketika dalam hadisnya
Hanif bin Utsman, beliau melihat Rasulullah kedatangan seorang laki-laki yang dorir, yang akma buta, itu hadis Bukhari. Setelahnya itu matur datang Kanjeng Nabi, "Ud'u ya Rasulullah ayasfiani." Kula dongaaken ten Gusti Allah panjenengan ten Gusti Allah supados mripat kula waras. Kanjeng Nabi dawuh Kanjeng Nabi dawuh, "In syi'ta ta'auta wa in syi'ta sabarta fa huwa khairun laka." Kuwi gelem lek pancen karep ya ndonga, lek pancen awakmu sabar, gak usah ndonga, gak usah njaluk, wis lara ngono kuwi iku luwih apik untuk awakmu. Berarti apakah orang itu berobat dengan tidak berobat lebih baik mana didelok tingkatane wonge. Lek kira-kira lek lara niku mangke bengok-bengok malah dadi mersula ya sing apik berobat. Lek wis menerima pun ikhlas seneng ya wis ora usah berobat. Ngoten mawon niku nanti akan dibahas tajrid kalih kasab apik endi. Ngoten. Makanya dari situ untuk mempelajari ilmu tib niku fardu kifayah, bahkan melebihi fardu kifayahnya untuk zaman sekarang dengan ilmu fikih. Kenapa? Saat ini ilmu fikih ini sudah dicukupkan dengan pemerintah untuk fikih lahir. Masyarakat sengalum-ngalum fikih ora kanggu, karena rumusan tidak menggunakan fikih, walaupun pinter fikih apapun tetap sing berlaku di masyarakat hukum pemerintah. Tapi untuk ilmu tib niki jarang dimiliki oleh seseorang, malah larang-larang. Lek tuku herbal melebihi dari nang rumah sakit. Nah itu mangke akan aku diseneni kali Imam Ghazali, belajar fikih krana apa? Lek pancen krana fardu kifayah, banyak fardu kifayah yang lebih penting, napa kuwi ora ngaji, ora belajar kaya ilmu kedokteran barang. Tapi sing iki kok pelajari padahal sing ngalim sik akeh, stoke sik akeh, dokter stoke kurang, padahal padha fardu kifayah. Sama belajar masalah monitor fardu kifayah. Belajar masalah cara pengobatan di fardu kifayah, penting mana? Nah, kata itu, nah penting ya ini sama lihat populasinya. Sekarang saya ngerti dalam masalah urusan tolak, iya wakil misalnya. Saya ngerti dalam masalah pengobatan jarang, sehingga kalau kita untuk pengobatan patuh tunduk dengan dokter. Kalau patuh tunduk dalam dokter dengan masalah obatnya nggak masalah, harganya pun harus patuh tunduk tanpa ada yang menawar. Sampai nang rumah sakit gak pernah menawar sama sekali. Kalau orang tuh bu, untuk pak sama ora enek. Patuh tunduk pisan. Bekak duwe ya sawah-sawah di. Lho ngoten lho nih. Lah niki lho perlu kita tangani ini. Mbok yo sing golongane kita nek sing belajar kaya ngoten. Niku fardu kifayah gak enek ya fardu ain, ngoten lho. Lek sing fardu ain gak enek untuk apa niku lek ora ono liyane, lek sing nafs lek masalah ibadah kan kebutuhan pokok. Kebutuhan pokok. Ngilangno masalah sifat mazmunah itu kebutuhan pokok sudah ada. Aslinya gak wajib kok kita ngilangno sifat mazmunah kalau memang tidak ada. Kalau sekapet yo ora belajar ngoten niku jenenge gak duwe kan lho. Ini kalau sing masalahi, lek penyakit kan nggak semuanya punya, makanya nggak ada yang berdoain. Nggih, sambut Al-Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain. Allahumma inna nastaudiuka ma alantana fakhfaqu wa la tansana wardudu ilaina inda hajatina. Amin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah wa hab lana innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin. Al-Fatihah. Teman-teman, terima kasih telah menonton video ini. Semoga bermanfaat bagi kita semuanya. Amin amin ya rabbal alamin. Ini kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.